Impisi bayihlakala nami zithi hey awusaphawuli ngane ngumaskande awuligwala. Bafethu yabona mangase mina kuthiwa ngukhuba ngokhuzani right ngeke ngisoze ngaba uyena ngiyazi but ingayibuza ukuthi kambe uba ukhuzani yabo cause manje mina ngibona ngazuthi useyikhohliwe yena yabona uma ngabe kuthiwa ulwa nomuntu uNkulunkulu afika kupha amandla mkhulu ngumzimba round 1 umthela phansi round 2 umthela phansi uphiwa istrength sokuthi umkhulu ngumzimba umthela phansi bese yena yakuluma bese wena uthuso ukuthi uyakuluma abantu bajabulela ukuthi uyakuluma bese nawe ufuna ukumluma ukhohlwa istrength sakho I think into enjengaleyo la ku-situation kaKhuzani noMthandeni Khuzani ubephiwa amandla ukwazi ukukhipha ama-album kulowo ma-album akhe ashaye upure maskandi original hayi unama-keyboard amakhulu amaningi pure maskandi ingoma zothando ingoma zokushinga yabo abantu bayikhethela ukuthi bafuna yiphi hits adayisa amagolide adayisa ama-platinum waphiwa iskill sokwazi ukunegotiate yonke into kube ngazothi ngaye ama-event amakhulu kube ngazothi ngaye uphiwe into yakhe uthe lo munye mangabe sephiwa istrength sokwazi ukuthi ashaya ama-single namantombazane ko-YouTube kube ngazuthi uyi-comedian ashaya ama-video ahlekisayo kube sengazuthi i-event ne-event ebikade ikhona izoba ngaye atrend yamshisa lento ukhuba wafuna ukuthi ashiye istrength sakhe afocus kulesa lo munye waqala manje wafuna ukuthi kuma event atrend agqoke izinto engazuthi zezayoni yabo agqoke izinto just ukuthi abambe itrend akusiyona into yakhe itrend akasilona icomedian I think wa trend ngale ya video la khona ashaya khona lwamjida ngempama kuphela ngengize ngimusho ngegama yabo so akusiyona into yakhe leyo so mina ngokwami mfethu I think fanele ayibuza ukuthi ubani yena afocus entweni yakhe ayikhiphele ama-album abantu bazowathola ama-hits mase bawatholela ama-hits angaloke wapost ukuthi ana how many viewers ku-YouTube it's not like unemali eningi awunayo imali eningi ku-YouTube ngama-streams ukuthi ushaya 1 million usizothola imali enkulu no ayikho leyo nto so leyo nto izokwenza ukuthi kubonakale ngazothi uyahlulwa kanti yena akafocus entweni yakhe mfethu nimtshela ngithengelisile